šta ja promašujem, te ne možda gledati. Nisi, dva zicera, čovjek mi bati dva zicera. Nisi, Blažo te gurno, ne Blažo. Blažo je kriv, tebe Blažo je kriv. Tebe Blažo nije. Pa ne možeš ti sam na njih 15. Kako ćeš sam na njih 15? Čekaj, dva zicera mi čovjek dodaje, ja sam jeo nešto da radim. Jesam ja jeo, jesam gladan, šta mi fali, te mi treba nešto.